don't remember so clearly. I just speak things as they come up actually. เมื่อเรารู้ว่าเราจะมาบวชมาเพื่อที่จะชำระกิเลสออกจากใจเราเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยกิเลสอย่างหยาบเราก็มีสติดูตรงที่ว่าไม่ให้ใจเรามีความยินดียินร้ายหรือมีความพอใจไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยเราต้องวางจิตให้เป็นกลางไม่ได้ And in my practice at that time and knowing that I was coming to ordain for the going beyond of suffering, then I would have mindfulness watching over my mind, not allowing emotions of satisfaction, dissatisfaction, attraction or aversion arise within my mind towards any of my sensory experiences. วิธีที่เราใช้คือว่าถ้าเรามีความพอใจในรูปเราก็พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงและให้จิตเป็นกลางถ้าเรามีความพอใจในเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็เหมือนกันพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงระหว่างให้จิตเป็นกลาง And the way that I would practice to keep my mind neutral and impartial was that whenever whatever sensory experience arised, say for example the eye met with a form, then I would contemplate the impermanence of that form, and consequently the mind would return to its midpoint of being neutral. หรือถ้าเรามีกิเลสเกิดความรู้สึกไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเราก็จะมีสติปัญญาพิจารณาวางจิตให้เป็นกลาง And likewise, emotions of displeasure or aversion arose to any sensory experience, then likewise there would be the making use of whatever skillful means to bring the mind back to its place of center again. โชคดีที่ว่าก่อนจะบวชนั้นเราก็พยายามที่จะมีสติรักษาใจของเราด้วยการใช้ปัญญาพิจารณาละความคิดที่ไม่ดีออกไปจากจิตใจของเราอยู่โดยสม่ำเสมอ And it's fortunate for me that even before coming to ordain that I would endeavor to have mindfulness watching over my mind and using wisdom, always letting go of unwholesome thoughts from my mind all the time. เมื่อเข้ามาบวชแล้วอารมณ์ความโลภนั้นโดยสมมุตินั้นเราก็สละไปแล้วไม่ต้องการอะไร And once I had come to ordain, then on one level of speaking, the emotion of greed had been put down because coming to ordain, I wasn't wishing for anything. เราอาศัยบริการ8หรือปัจจัย4เพียงเพื่อประพฤติบัติภาวนาวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้น Because I was just making use of the 8 basic requisites of a monk and the 4 general requisites given to monks to use just for a means of living and practicing one day and one night. เราปรารถนาเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานหรือเพื่อความดับความทุกข์แต่เพียงอย่างเดียว All I was aspiring for and wishing for was for the realization of nibbana or for the transcendence of suffering. ความโกรธความไม่พอใจนั้นก็คงมีได้น้อยเพราะเราฝึกตั้งแต่เป็นฆราวาสว่าจะพยายามที่จะไม่ให้มีความโกรธภายในจิตใจของเรา Feelings of anger and displeasure were very few because I trained myself ever since being a layperson to eradicate such emotions. เพราะเมื่อเรามาอยู่ที่วัดไกลจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสไกลจากสังคมทั้งหลายอารมณ์ต่างๆนั้นก็เกิดขึ้นได้น้อย And upon going to live in the monastery, being far from society and far from many forms of sensory experience, then there were very few emotions and things arising within the mind. จะมีอารมณ์อดีตเกิดขึ้นมาเราก็ใช้อุบายปัญญาพิจารณาละออกไปว่าอดีตนั้นเป็นเรื่องที่ผ่านพ้นมาแล้วเราไม่ควรที่จะกังวลถึง And when emotions and thoughts of the past, thinking about the past arose, then I would put these down thinking that the past has already gone by and so there's no point worrying about it. พยายามมีสติอยู่กับปัจจุบันทำสมาธิภาวนาในแต่ละวัน Endeavoring to have mindfulness in the present moment, cultivating the practice of developing mindfulness and concentration every day. มีความนึกคิดไปถึง อนาคตนั้นก็ตัดได้ง่ายเพราะเราสมมุติในใจเราว่าเรามีชีวิตแค่ถึงแค่กลางคืน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเราก็จะหมดอายุของเราแล้ว And any thoughts about the future were very easily let go of because every day I would always suppose that this was my last day and that when I went to bed at night time then that's when I would die so I only had life just for one day ถึงแม้ว่าบางครั้งจะมีความคิดไปถึงวันพรุ่งนี้หรืออาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าแต่เราก็ละได้เร็ว
And even though at times there would be thoughts about tomorrow, next week, or next month, I was able to let these go quickly. บางครั้งเรากำหนดว่าเราจะมีอายุแค่4 ทุ่มหรือ5 ทุ่มนั้นความคิดอันนั้นก็จะหยุดคือว่าจะกระดอนกลับเหมือนเราคว้างลูกเทนนิสเข้าข้างฝาเนี่ยคว้างไปอีกถ้าทะลุฝาไปคือหลังจาก4 ทุ่มแต่ฝานี่คือ4 ทุ่มนี่ความคิดเราเหมือนลูกเทนนิสเนี่ยคว้างไปมันคิดปรุงแต่งพุ่งออกไปเนี่ยมันจะกระดอนกลับพอถึง4 ทุ่มมันก็จะหยุดแค่นั้นมันก็จะตกลงมามันไม่สามารถที่จะทะลุผ่านมิติไปได้ And thoughts going out towards the future, then this could be compared to, like, say, there was a wall there, and if I only ever thought that I would have life up until like 10 p.m. at night, then it was like 10 p.m. was like a wall or a barrier, and if one was to throw a ball, then instead of penetrating through that wall and then just going on, it would just hit that wall of 10 p.m. and then the ball would just fall down. And so it's like this thought of only having life until 10 p.m. cut out, proliferating into the future. เมื่อเรามีสติตามรักษาจิตของตนไปตั้งแต่ตื่นนอนไปทุกๆขณะจิตเราก็ว่างจากลมได้ง่ายเมื่อเวลาเราสำรวมในอิริยาบถนั่งสมาธิจิตเราก็สงบAnd always having mindfulness watching over my mind right from my waking moment meant that it was easy for me to come to the practice of developing mindfulness and concentration. And so when I had time to practice and sit in meditation, my mind was made peaceful very easily. เมื่อเราสำรวมอยู่ในบทเดินจงกรมสำรวมกำหนดสติอยู่กับกรรมฐานที่เราภาวนาจิตก็สงบได้ง่าย And likewise in walking meditation, when walking meditation and focusing on my meditation object, my mind would be peaceful very easily. การนั่งสมาธิหรือการเดินจงกรมในเบื้องต้นนั้นน่ะสมมุติว่าเรานั่งสมาธิ10 ครั้งเนี่ยจะไม่สงบอย่างมากก็ครั้งหนึ่งหรือเดินจงกรม10 ครั้งนี่ไม่สงบอย่างมากก็ครั้งหนึ่ง And early on in my practice, initially when practicing sitting in meditation or walking in meditation, if one was to assume or give an example, if I was to sit meditation 10 times, then at the very most my mind wouldn't be peaceful, maybe just once. And likewise with walking as well, out of 10 times at the very most it may not be peaceful, at the very most just one time. จิตเรานั้นสงบได้ง่ายโชคดี I was very fortunate that my mind would go peaceful very easily. ระหว่างที่เราภาวนาอยู่บางทีกลางคืน 3-4 ทุ่มเราเดินจงกรมได้ยินเสียงดนตรีมหรสพในหมู่บ้านห่างจากวัดสัก1-2 กิโลเนี่ยเขามีการละเล่นกันเสียงดนตรีการดนตรีเสียงเพลงเนี่ยเข้ามาในวัดกลางคืน 3-4 ทุ่มก็เสียงได้ยินไกลประมาณสัก2 กิโลเนี่ย Sometimes when practicing in the evening, maybe at 9 or 10 o'clock, there would be sounds coming in from a neighboring village which was maybe 2 or 3 kilometers away, and there would be the sound of music and the sound of festivities taking place within the local village. เราก็จะรำพึงในใจของเราว่าโชคดีที่เราหลุดออกจากสังคมหลุดออกจากโลกเหมือนว่าออกจากอีกโลกนึงมาได้มาอยู่ในเพศสมณะเพราะไม่มีความกังวลอะไร And I would recollect in my mind how lucky I was that I'd broken away from the world, broken away from that, and it's like I'd come into another world, the world of a samana, a renunciate. มีความสงสารที่คนทั้งหลายยังหลงเพลิดเพลินอยู่กับการสนุกลื่นเริงต่างๆ And I felt sympathy for those who were lost indulging in these worldly pleasures outside. แต่เมื่อไปอยู่ที่วัดใหม่ๆนะเราเป็นคนติดอะไรบางอย่างบางทีเช่นติดรูปติดกลิ่น However, initially in going to live at the monastery, I was somebody who would sometimes get stuck on certain things like stuck on forms or stuck on odors, smells. เช่นบางครั้งเราเดินในวัดไปเห็นกล้วยไม้ที่ออกดอกสวยงามเนี่ยเราจะชอบดู
For example, I'm walking about in the forest of the monastery, sometimes I may see orchids that were very beautiful, and so I would just stop and look at them. แต่สติสมาธิที่เราภาวนาเนี่ยเราก็ไม่ดูอย่างเดียวเราก็จะดูแล้วก็จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความเสื่อม However, mindfulness and concentration that I was always developing, when I would stop and look at these things, it wasn't as if I would just see the beauty of them. I would always be contemplating the impermanence of these things and also their inevitable breaking down. บางครั้งหลายวันต่อมาเนี่ยเราเดินผ่านมาเห็นกล้วยไม้นั้นเหี่ยวลงหรือว่าร่วงหล่นมาเนี่ยเราก็พิจารณาเห็นความเสื่อมเห็นความไม่เที่ยงได้ง่ายจิตเราก็วางความยินดีในรูป And after the passage of several days, seeing those orchids, then they would start to wither and become all wrinkled and die, and then I would contemplate the impermanence of these things, the disintegration of these, and this enabled me to put down the attraction for them. อันนี้อาจจะถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ว่าถ้าไม่พูดให้ฟังก็จะไม่รู้ถึงขั้นตอนของจิตของเรา This may actually sound like a small matter. However, if I don't relate such a thing, then you will not understand some of the workings of the mind that were actually taking place. และบางครั้งเวลาเราบิณฑบาตในตอนรุ่งสางหรือสว่างเนี่ยใกล้จะสว่างเราบิณฑบาตก็ออกไปเป็นลำดับเลยจากพระอาวุโสพระอ่อนอาวุโสเราเป็นพระใหม่ก็ส่วนมากก็เดินตามหลังไปสายละ5-6 รูป 6-7 รูปเนี่ยเราเดินไปเนี่ยตอนที่ยังไม่สว่างดีนะเดินออกจากวัดไปแล้วผ่านราวป่าชายวัดแล้วก็ผ่านป่าก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านเราผ่านแล้วได้กลิ่นดอกไม้หอมมากเลยต้นไม้ที่สูงสัก 4-5 เมตรมีดอกไม้ออกเต็มต้นแล้วกลิ่นหอมตลบอบอวนตอนเช้าเนี่ยพระเขาเดินเร็วเราก็เดินตามหลังไปแล้วเดินผ่านเราก็สูดดมกลิ่นหอมดอกไม้เราสดชื่นเราชอบมากเลยเราก็เดินผ่านไป And in the morning, when we would go off on almsround, it would be at the break of dawn or slightly before dawn. We would start heading off out of the monastery, and we would be walking off in a line, going off in different routes. And normally each route there would be like 4 or 5 monks, and as is the norm, we walk in a line according to our seniority, and so just being newly ordained, I would be at the back of the line. And then one day, walking out of the forest before going into the village, there was a tree that was flowering. The tree must have been like, say, 3 or 4 meters high, and it was full of flowers and very fragrant. And I took a good long deep sniff of these, and it really freshened me up. I thought it was really nice. เป็นกลิ่นดอกไม้ป่าดอกไม้ธรรมชาติซึ่งเราได้สัมผัสแล้วเราก็ชอบในกลิ่นนั้น And it was the scent of wildflowers, and I really liked and appreciated the smell of them. ความชอบความหลงกลิ่นนั้นถึงกับว่าอีกวันหนึ่งตอนเช้าพอจัดเตรียมออกเตรียมตัวจะบิณฑบาตแล้วเราหนีหมู่คณะออกไปก่อนเดินไปก่อนเพราะว่าเราจะไปยืนดมดอกไม้ใต้ต้นไม้เราหนีไปเดินออกไปก่อนหมู่พวกไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็สูดดมกลิ่นดอกไม้อยู่รอให้พวกพระเดินมาทีหลังมาถึงแล้วเราค่อยเดินไป And this liking of these flowers, this getting lost in the scent of these flowers, it was so much so that on the next day I actually headed off on almsround before the other monks and waited for them at that tree, and I was there for some time and just kind of taking up, getting into the smell of this tree because it was really fragrant. แต่ระหว่างที่ยืนนั้นน่ะที่มีลมพัดดอกไม้ก็ร่วงลงมาเราก็เห็นความไม่เที่ยงและหลายๆวันบางทีเราเดินผ่านไปก็เห็นดอกไม้ที่ร่วงมากับพื้นเหี่ยวหรือเฉาเราก็เห็นความไม่เที่ยงจิตเราก็วางความเป็นกลางได้ And while I was standing there, there was a flower came falling down, and so I could reflect on the impermanence of what was happening,
And then over several days of walking by this tree every day, just seeing the flowers gradually withering and falling down and going all brown and wrinkly, then this enabled me to reflect on the impermanence of this form and consequently make my mind neutral and impartial to this. อันนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เราก็ไม่ปล่อยให้ผ่าน And this may just seem like a very small matter. However, I'm not letting this point pass. มีวันหนึ่ง ตอนเย็น4-5 โมงเย็นพอดีชาวบ้านเขามีคนตายแล้วก็ศพมาจะมาบังสกุลเผาที่วัดเขาก็มาก่อกองฟืนกองไม้เนี่ยที่เตรียมเผาข้างโบสถ์ห่างจากโบสถ์ไปพอสมควรแล้วก็ชาวบ้านตามชนบทก็เผาง่ายๆเอาโลงศพซึ่งเป็นโลงศพไม้เนี่ยก็ไปตั้งบนกองไม้แล้วก็พระก็มาสวดบังสกุลแล้วก็จุดไฟเผาตอนสัก5 โมงเย็น There was one day at about 4 or 5 o'clock in the evening, some of the local villagers, they came into the monastery. Somebody had died, and so they were wanting to cremate a body at the monastery, and so there was a spot some distance away from the apostolate hall off to one side, and so they gathered wood into a pile of wood, and as is normal in the villages, they just had a very simple wooden coffin, and which they place upon the fire, and so it was about 4 or 5 p.m. in the evening that they had this cremation. พอกลางคืน 19:00 นทำวัดสวดมนต์ตั้งสมาธิเสร็จแล้ว 3 ทุ่มกลับที่พัก And then in the evening it was the evening meditation meeting, and at 9 o'clock in the evening, then the monks they headed off back to their huts. ที่พักก็ห่างจากที่เผาศพประมาณ200 เมตร And my hut was about 200 meters away from the cremation site. กลับไปเดินยังกรมอยู่ที่กุฏิที่พักเนี่ยก็จิตตวัดไปถึงที่เผาศพแล้วเกิดความกลัวเกิดขึ้น And as I was walking meditation, my mind went out and thought about the body that had been cremated there, was being cremated, and so it gave rise to fear within my mind. แต่สติที่เราตามดูจิตของเราอยู่เสมอเราก็จะรู้จักว่ามีอะไรเกิดขึ้นในจิตของเราในขณะนั้นเรารู้ว่าจิตเราเกิดความกลัวในที่เผาศพซึ่งเราไม่เคยเห็น Mindfulness that was always following my mind all the time, that was always guarding my mind, then it was aware that something had arisen in my mind, namely this fear, and so I had awareness that fear had arisen in my mind, which normally did not arise. เพราะอยู่ที่กรุงเทพ เวลาเขาเผาศพเขาใส่ที่เมนนั้นใช้ไฟฟ้าบ้างเลยจะมองไม่เห็นแล้วอย่างหนึ่งตอนเป็นฆราวาสเราเป็นคนที่เป็นเด็กซึ่งกลัวความมืดหรือว่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็กลัวผี I've never seen that kind of cremation before. Normally in Bangkok, cremations don't take place in the open like that. They're actually in like a crematorium within the monastery, and so you do not see the body burning down. Also, since being a small child, you could say I was somebody who was afraid of the dark, or as you would say in Thailand, afraid of ghosts. แต่ว่าเมื่อเรามาบวชไปบัดเนี่ยจิตเรามันจะเปลี่ยนเป็นอย่างนึงเราจะฝืนเราจะต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่าง However, once I'd ordained and practiced, then my mind had changed. I was prepared to fight and go against everything. ในวันนั้นเมื่อเรารู้สึกว่าใจเรามีความกลัวตรงที่เผาศพ เราก็เลยหยิบตะเกียงในห้องเอาไฟฉายไปหยิบตะเกียงในห้องแล้วก็จุดตะเกียงตะเกียงโคมรั้วนะจุดเสร็จแล้วก็เดินออกจากกุฏิเดินไปที่เผาศพนั้น And so that night when I was aware that fear had arisen in my mind, I then took a lantern, and having lit this lantern, I walked off to the cremation site. เราถือว่ากลัวตรงไหนต้องแก้ตรงนั้น For thinking that wherever it is that fear arises, then that is where you have to correct it or go against it. เมื่อเราเดินถือตะเกียงไปในความมืดเดินไปเรื่อยๆพอไปถึงที่ตรงที่เผาศพมันก็ไฟก็ลุกโชนสว่างแล้วก็
เราก็เลยหลีตะเกียงแล้วก็บอกตัวเองว่าถ้าไม่หายกลัวจะไม่กลับ I'm walking through the darkness, going to the cremation site. By the time I got there, the fire was still quite bright, and so I turned down my lantern and just stayed there. And I told myself, if this fear of anger is still not gone, then I will not leave here. ก็ยืนอยู่ด้านศีรษะที่เขาเผาศพว่าโลงก็ไหม้หมดแล้วเหลือแต่ลำตัวซึ่งเป็นส่วนกระเพาะส่วนที่ยังเป็นส่วนที่มีน้ำเยอะก็ไหม้ช้าแล้วก็ศีรษะนี่ก็เราก็ยืนพิจารณาแล้วก็ตรงนั้นเป็นที่สูงเป็นเนินเขานี่ข้างๆก็มีกอไผ่ใหญ่อยู่กอไผ่ใหญ่เท่าขาแล้วเนี่ยเป็นลำไผ่ที่ใหญ่แล้วก็เสียงลมพัดที่ในที่สูงมันก็พัดเสียงดังกอไผ่ก็เสียดสีกันแต่ว่ามันก็น่าสะพรึงกลัวอยู่แต่ว่าเราก็กำหนดสมาธิของเราอยู่ตรงนั้น And this cremation site is actually on a small rising or on a small hill, and by the time that I had got there, I was standing at the end of the head where the dead body was, and the coffin at that time had burnt away, but the body was not yet completely burnt away. The head was still intact, and also part of the torso, and there was still some of the inner organs. The body was burning quite slowly, actually, probably due to all the water elements in the body, and so standing there, it was also quite frightening, also due to the fact that there was a bamboo, what do they call it, like a cluster of bamboo, and this is very, very thick, very big bamboo, and the wind would come rustling through there, and so there would be the sound of the bamboo rubbing against each other. พอดีพอเรายืนกำหนดจิตให้เป็นสมาธิแล้วพิจารณาความกลัวก็หายไปสักพักความกลัวก็หายไปแล้วเราก็เลยเดินเข้าไปใกล้แล้วก็พอดีศีรษะศพนั้นก็กลิ้งลงมาเราก็เห็นว่ายังศีรษะกลิ้งลงมาแล้วก็ส่วนที่ตรงเป็นกระเพาะท้องส่วนลำตัวก็ยุบลงไปในกองถ่านนี่ศีรษะกลิ้งมาแล้วก็กลัวว่าจะไหลออกนอกกองแล้วก็ไม่ไผ่ซึ่งเขาสำหรับเขี่ยศพเขาวางอยู่นั้นแล้วก็ไปเขี่ยศีรษะให้เข้าไปกองไฟเพื่อให้ไหม้เราก็เลยกลายเป็นสับเปลือตอนนั้น At that time, then I stood there and focused my mindfulness and concentrated my mind, and I just stood there for a while, and consequently the fear went away, and as I was standing there, the head came rolling off, and it came rolling down out of the fire, and the rest of the torso, the fire kind of collapsed down a little bit and it dropped into the fire, and so I had to find a piece of bamboo to actually push the head back into the fire so that it would burn away, and so that evening I actually became an undertaker as well. แต่พอเราทำอยู่สักพักหนึ่งก็มีพระอาวุโสอีกรูปหนึ่งก็เดินมาดูกองไฟดูว่าไหม้เรียบร้อยไหมแล้วเราก็คุยกันสักพักนะพอเราหายกลัวเราก็แยกกลับที่พักเราไปภาวนา And when I'd been there for a little while, a more senior monkey came along just to see how things were going there, just to make sure that the fire was burning okay and that everything was going as it should. And so we chatted for a little while, and then myself being rid of my fear, then we parted company, and I went back to my hut. หลังจากนั้นวันต่อไปโดยปกติทุกๆวันนะเราก็ภาวนาแบบที่เล่าให้ฟังคือทำสติทำสมาธิตลอดทั้งวันจิตเราก็ไม่ค่อยได้ส่งออกไปภายนอกนี้มีอยู่ทุกเช้าที่บิณฑบาตเราจะบิณฑบาตสาย 5-6 ลูก 6-7 ลูกเนี่ยทุกครั้งจะมีเราเป็นผ้าใหม่จะอยู่ท้ายแล้วมีเนรพอบิณฑบาตในหมู่บ้านห่างจากวัด1-2 กิโลเนี่ยพอบิณฑบาตเนี่ยเราจะเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยเราจะมองคนที่เราใส่บาตรนะยืนเป็น2-3 คนบ้างบางที่ก็5 คนเป็นบางช่วงนะเราจะมองทางและมองคนโดยที่ไม่จดจ้องเราจะไม่จดจ้องรูปพรรณสันฐานแล้วเราก็จะไป
วลาเราบิณฑบาตเนี่ยเราจะมองแต่ในบาตรเราไม่เคยไปสนใจในผู้ชายผู้หญิงหรือลักษณะต่างๆพอเราเปิดฝาบาตรรับบาตรเราจะมองแต่ในบาตรแค่นั้นเราจะฝึกสำรวมนี้มาตลอด And my practice continued as normal, developing mindfulness and concentration, just like as I've been telling you, and my normal way was that I never really sent my mind out to external sensory things, and so my life just my practice just continued on like that. In going out in the mornings on Pindabat, on almsround, then we would normally walk out in a line, say 4 or 5 of us, according to seniority, and myself being more towards the back. Sometimes there may be a novice behind me, and then we would walk off. When going out on almsround, I would only focus on the road in front of me, focusing on my steps, and not really paying any particular attention towards the details of things, just being focused on the path ahead of me. And along the way there would be small numbers of people waiting to offer food, sometimes just groups of 2 or 3 or 4 or 5 people, and so I would just only have awareness on opening up my bowl, receiving the food and then putting my bowl on, but I was not giving any attention to whether it was a man or a woman or any specific details like that. แล้วเราบิณฑบาตอยู่หมู่บ้านนั้นหลายวันแล้วก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขาใส่บาตรกับพ่อแม่เขาหรือว่ากับเพื่อนบ้านเห็นอยู่ทุกวันแต่ว่าเราไม่เห็นหน้าเพราะว่าเราสำรวมไม่ได้มองรู้แต่ว่าเป็นผู้หญิงแล้วมีอยู่วันหนึ่งเราคิดว่าเวลาเราเดินจะเข้าหมู่บ้านเราคิดว่าเอ๊ะทำไมเราเคยได้ยินว่าพระนี่เขาห้ามมองผู้หญิงพระเขาห้ามมองผู้หญิงที่เราเคยได้ยินเป็นประเพณีแต่คำที่เขาพูดกันแต่โบราณนะว่าพระห้ามมองผู้หญิงเราว่าทำไมพระห้ามมองผู้หญิงวันนั้นเราก็นึกอุตริว่าคิดว่าวันนี้เราจะลองมองดูเพราะปกติเราไม่ได้มองเราสำรวมเราดูแต่ทางเดินแล้วมองแต่ในบาตร And walking that one particular almsround for several days, and I would always practice like that. And in one particular place there was a family that came out, a mother and a father and their younger daughter, and they would come out and offer food in the morning. And there was one day when I was going off, I was thinking to myself, the thought came, normally I would never look at anybody, but the thought came up to me, why is it that that monks always say, or people always know that there's that monks should not look at women. And so this thought arose, and so this thought arose within my mind, and then there was this kind of like devilish thought that, okay, today I'm going to look at one. พอดีวันนั้นเป็นวันที่สะดวกปลอดโปร่งเพราะว่าปกติเนนจะมีเนนเดินคุมข้างหลังแล้ววันนั้นพอดีเนนเปลี่ยนไปสายอื่น And by fortunate coincidence, that day the coast was all clear. Normally there was a novice who would walk behind me, and he was put on another route that day, so I was the last one at the end of the line. ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราเดินคนสุดท้ายเนี่ยเป็นโอกาสเหมาะที่เราอาจจะมองดูผู้หญิงได้เพราะเด็กคนนั้นก็เป็นเด็กวัยรุ่นอายุประมาณ18 ถึง 20 And so I thought that if I was to test this and look at a woman, look at a female, then this was the appropriate day because I was at the end of the line, and I knew that this particular girl, that she was a teenager, maybe 17 or 18 years old. ก็ทุกวันก็ไม่เคยเห็นหน้าไม่สังเกตเพราะว่าสำรวมไปตลอดแล้ววันนั้นแบบที่ว่าคิดอย่างนี้นี่พอเดินไปพระก็รับบาตรไปที่อีสานเนี่ยเขาจะนั่งคุกเข่าหรือนั่งยองแล้วก็พอเราเปิดบาตรเองเขาก็จะยกเคยเห็นนะยกข้อมือเอาข้าวเหนียวหรือว่ากับข้าวใส่บาตรก็จะนั่งยองแล้วพอดีพอเรารับบาตรเนี่ยเราก็มองในบาตรพอปิดบาตรเสร็จแล้วเราเดินเลยไปก้าวหนึ่งเราหันไปดู okay. And so we went off on Pindabat that day, and I was
I was the last one in the line, and as I've mentioned, generally on any other day I'd never given any interest. I'd always been very restrained, and so the normal way of offering food in that part of Thailand is that the people they kneel down or they squat down, and quite often it's sticky rice that they're offering, and they just put their hand up and put the food into the bowl, and the monks just look in their bowl and put the bowl lid on and then walk away. And that day when I received the food and I put my bowl lid on, I walked off just one step, and then I turned around to have a look. แต่คงจะเป็นแต่คงเป็นคล้ายๆว่าคงเป็นอะไรก็เรียกว่าถ้าทางที่พระเจ้าโชคไม่เข้าข้างอยู่แล้วพอคงจะเป็นอะไรพระเจ้าโชคไม่เข้าข้างเราอยู่แล้วพอเราหันไปพอเดินไป929หันไปดูเราก็เห็นเขาเนี่ยเป็นซากศพเน่าแล้วก็ซุดลงไปกับพื้นแตกสลายลงไปเราก็หันกลับด้วยความสดสังเวชเดินหันกลับด้วยความสดสังเวชแล้วก็เดินบิณฑบาตตามหลังพระไป In the West, people may say that it may be that God was not on my side, that He did not favor me, because when I turned around, this young woman, she broke down into a corpse as I was looking at her, and she just broke down into the ground, and I just watched this happening, and then I turned my head away and just walked off, feeling a very strong feeling of dispassion, disenchantment in my heart. สมัยก่อนคงจะทำกรรมไว้มากสนใจที่จะมองผู้หญิงไม่ได้เลยสมัยก่อนคงจะทำกรรมไว้มากสนใจที่จะมองดูผู้หญิงไม่ได้เลยมีเหตุที่ต้องเป็นไปอยู่เสมอ And so it must be due to my past karma that in this lifetime I've not been able to take an interest in females. ก็เลยไม่รู้อะไรก็เดินกลับจากบิณฑบาตมาก็ทำสมาธิไปก็ไม่มีอะไรวันหลังมีวันหนึ่งต่อจากนั้นเป็นวันพระซึ่งโยมที่ชาวอีสานนี่อุบาสกอุบาสิกาจะมาถือศีลที่วัดนี่เราเป็นพระแล้วก็ไปนั่งแบบนี้นั่งมันเป็นที่นั่งสองระดับนะของพระระดับหนึ่งโยมระดับหนึ่งก็เราก็นั่งสมาธิรอโยมก็หันหน้าเข้าพระนั่งสมาธิอันนี้โยมที่มาจากหมู่บ้านเดี๋ยวจะเข้ามานั่งข้างหลังเราเป็นพระใหม่เราก็นั่งข้างหลังเราก็อยากจะพอดีเขาตีระฆังจะทำวัดเนี่ยตีระฆังจะทำวัดสวดมนต์เราก็รู้สึกว่าอยากจะรู้จังว่าวันนี้มีโยมผู้หญิงผู้ชายมารักษาศีลที่วัดนะกันเยอะไหมนะเอาแค่นี้ After that incident, in my practice, I just continued on with my practice as normal, going about developing concentration, and several days passed by, and then it came to the observance day, one of the observance days, and as is normal in Thailand on the observance days, you get quite a number of people coming into the monastery, and in that part of Thailand they like to come in and practice right throughout the whole evening as well. And so it was time for the evening meeting, and the monks had gathered in the meditation hall, and also there was quite a number of lay people streaming into the hall as well. And the nature of the hall was that it was on two levels. The monks were on one level and towards the front, and then towards the back of the hall on a lower level, that is where the lay people were. And as the bell was rung to start the evening meeting, I just had this thought of curiosity as to how many of the lay people, the men and the women from the village, had come in to observe the precepts and practice this evening. จิตเราก็อยากจะรู้ว่าพอเรานั่งสมาธิเสร็จแล้วก็ตีระฆังที่จะเริ่มทำวัดสวดมนต์เราก็เลยหันไปดูว่าจะมีชาวบ้านเข้ามารักษาศีลในคืนนี้เยอะไหมเพราะชาวบ้านอีสานก็จะมานอนที่วัดมารักษาศีล8มานอนที่ศาลานั้นนะเมื่อเรา
หันหลังกลับไปดูเหมือนเรานั่งหันเนี่ยเหมือนเราหันหลังมาดูโยมเนี่ยที่มันนั่งเนี่ยพอหันมาปั๊บแทนที่เราจะเห็นภาพปัจจุบันนะ เราเห็นทุกคนเป็นซากศพหมดบางคนก็เป็นซากศพเน่าน้ำเหลืองขึ้นบางคนก็เป็นซากศพแห้งหนังติดกระดูกสลับกันไปทั้งศาลาเลยพอเราหันไปเห็นงั้นภาพทั้งหมดเราจะเห็นหมดทั้งศาลาเสร็จแล้วเราก็หันกลับมาจิตมันก็สลดสังเวชมันก็มีสติอยู่ในปัจจุบันนะ I jumped a step just a little bit before, and so the meeting was under progress. It started off with a period of sitting in meditation, and then as the bell was rung to arise from sitting in meditation to start the chanting period, this is when I had this thought of this curious thought as to how many people had come, and so I turned around to look to see how many people there were, and it happened that because there's quite a lot of people come in that part of Thailand, they often come and practice throughout the whole night, staying until the morning. They're just practicing meditation and listening to Dhamma. And as I turned around, the whole sala that was full of lay people, they were all corpses, and in different states of decomposition. Some of them were rotting with pus flowing from them, and some of them are dried corpses with the skin all stuck to the bones. And it was just like this in alternation throughout the whole sala, throughout the whole meeting hall. หลังจากนั้นเราก็ทำสมาธิภาวนาต่อไปทุกๆวันบางทีเรา หาบน้ำกับเพื่อนเราตักน้ำขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีไม้ไผ่เป็นคานหามปี๊บน้ำเนี่ยไปใส่ตามที่ห้องน้ำสาธารณะหรือที่ล้างบาตรเราจะแบกข้างหลังเพื่อนจะแบกข้างหน้าระหว่างที่เดินไปก็จะเห็นเขาเป็นโครงกระดูกบ้างอะไรบ้าง Seeing all those people like that, once again this gave rise to a very strong feeling of disenchantment within me, and I just continued on with my practice just as normal. And as in the days that went by, even within the monastery, doing daily chores, for example, when water was drawn up from the well, then sometimes we would have to carry buckets by putting a bamboo pole through under the handle of the bucket and two people carrying them along. And there would be like two monks, and generally I would see the monk who would be walking in front of me. He would just be a skeleton walking along. หลังจากนั้นเราก็จะกำหนดเห็นเพื่อนพระเป็นซากศพเน่าบ้างแห้งบ้างอยู่เรื่อยแต่ว่าเราจะเว้นเวลากลางคืนเพราะใหม่ๆถ้าเรากำหนดกลางคืนบ่อยๆเราจะเกิดความรู้สึกกลัวขึ้นมาย้อนกลับมาบ้างเป็นบางครั้ง And it was like this throughout my days in the monastery. I could just see my fellow monks in this way, just seeing them as corpses breaking down. However, I would try not to allow this to happen, or would not allow this to happen in the evening, because I was still quite new to the practice, and such sights could actually give rise to fear in my mind still. ตอนเช้าเวลาเราบินผ่านในหมู่บ้านเนี่ยเห็นนี่เราเล่าย่อๆเลยกันนะมันเวลาจะหมดละเราย่อๆนิดหน่อยให้เราให้ถึงอีกช่วงนึง Just break this down more quickly because time's running out, so I just want to go into a brief short period ahead. ก็บิณฑบาตนี้หลายวันเราก็เห็นทั้งพระเป็นซากศพเห็นพระที่เดินหน้าเห็นไก่ชาวบ้านที่ออกมาจากบ้านทั้งแม่ทั้งลูกอะไรก็เป็นไก่หน้าบ้างแห้งบ้างเห็นควายชาวบ้านที่เดินผ่านมาจะไปไถนาก็เห็นควายเป็นซากศพบ้าง Going off on almsround each morning, then it would happen that I would see the monks who were walking in front of me. Then they also would be corpses, just skeletons walking along. The people offering the food, the men, the women, the children. Likewise, they were all skeletons. The chickens running around were skeletons running around. Likewise, the buffaloes. Everything, all living things were just skeletons. แล้วมีวันหนึ่งในรวมนะนี่พออย่างนั้นหลายๆวันแล้ว
มีวันหนึ่งพอเดินบิณฑบาตออกจากวัดไปกว่าจะถึงหมู่บ้านก็ประมาณสักช่วงกิโลนึง2 กิโลนะมาถึงหมู่บ้านแล้วเนี่ยตอนเดินบิณฑบาตทุกครั้งเนี่ยต้องเข้าใจนะแล้วว่าเราเดินจงกรมไปทุกวัน There was one day in particular when going off on almsround and just walking out of the monastery, and you must understand that every day that when I went out on almsround, my walking out was always considered to be walking meditation. จิตเราจะมีสมาธิแต่ก่อนนั้นมีความสงบมีสมาธิในอิริยาบถนั่งสมาธิต่อมาก็มีสมาธิในอิริยาบถเดินจงกรมต่อมาก็ในอิริยาบถทั่วไปจิตจะมีความสงบอยู่มีสติมีสมาธิอยู่ต่อเนื่องกันไป My mind was peaceful due to concentration. Whether I sat in concentration, when I sat in concentration in the morning, my mind was peaceful, and getting up to walk meditation, my mind, this peacefulness carried over into my walking, and then also into my into general activities that I was doing. It was a continuous form of concentration or peacefulness that was ongoing in my mind. จิตของเรานั้นจะเป็นหนึ่งอยู่กับปัจจุบัน And my mind would be one-pointed in the present moment. วันนั้นเราเดินบิณฑบาตพอรับบาตรจากโยมเนี่ยเราเห็นโยมทุกคนเป็นซากศพหมดเลยเราเห็นไก่ที่วิ่งตัดหน้าเป็นซากศพหมดเดินไปเห็นควายชาวบ้านก็เป็นซากศพหมดเลย And then that day when walking on almsround, like I had said, all of the lay people offering food, they were all corpses, and likewise all the animals, the chickens and the buffaloes, everything that I saw was a corpse. ไม่ว่าจะเป็นเด็กคนหนุ่มคนสาวหรือคนแก่นั้นเน่าเปื่อยผุพังหมด Regardless of whether they were children or were teenagers or were old people, everything was just a decomposing corpse. เราเดินบิณฑบาตไปถึงกลางหมู่บ้านแล้วก็ไม่อยากจะมองแล้วนี่เราก็เลยมองเข้าไปในบ้านหมู่บ้านมองเข้าไปในบ้านบ้างเรากลับไปเห็นบ้านล้างหมดเลย And by the time we got to the middle of the village, I didn't want to see any more of this, and so I looked into a house, and the house just turned into like a run-down, ramshackle, deserted house. เรามองเห็นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านล้างหมด And the whole village just turned into it was just like a deserted, run-down village. เมื่อเราเดินบิณฑบาตออกจากหมู่บ้านระหว่างหมู่บ้านไปวัดนี่ก็ต้องใช้เวลาประมาณกิโลหรือกิโลครึ่งเนี่ยเราก็เดินสำรวมไปของเรา And returning from the village to the monastery, there was a distance of about a kilometer or a kilometer and a half, and I walked back with restraint. พอเดินไปถึงประตูวัดหรือว่ากำแพงวัดเนี่ยเราก็มองกำแพงวัดก็พัง And when I got to the monastery, the entrance into the monastery, looking at the entrance and also the monastery wall, it crumbled down. เราเข้าไปวัดแล้วเราก็ฉันพระทหารเสร็จแล้วเนี่ยเราล้างบาตรเสร็จแล้วเนี่ยเราเตรียมจะกลับกุฏิตรงที่ศาลาที่ฉันมันอยู่บนเนินสูงระดับยอดไม้เลยล่ะ Going back to the monastery and taking my meal after the meal, washing my bowl and heading back, thinking of heading back to my kuti, my hut. The eating hall there was on top of a small hill. Its elevation being about as high as the treetops. พอเราเก็บบริขารเรียบร้อยแล้วล้างบาตรเรียบร้อยแล้วก็สะพายบาตรหรือว่าเก็บของทุกอย่างเตรียมตัวจะเดินกลับกุฏิเราเดินออกจากศาลาก็เป็นเนินเวลาเรามองพื้นดินเนี่ยแต่ก่อนเป็นทางเดินบนเขาเนี่ยจะเป็นทางดินที่เขาขวาดเรียบร้อยแล้วเป็นทางดินไปพอเราเดินเรามองพื้นดินเนี่ยดินที่เป็นดินทรายเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นมีตะไคร่ขึ้นไปหมด After the meal and I was getting ready to go back, I gathered all my belongings, my bowl and my robes, and was just getting ready to walk off. And the area around the sala, around the meeting hall, and also the paths going away from that, they were all earth paths,
not just normal earth paths. However, that day as I started to walk away, all these paths were completely grown over with moss. อันนี้ลืมเล่าข้ามไปเมื่อกี้เรามองเห็นการบินผ่านในหมู่บ้านนั้นเป็นวันที่2แล้วนะวันแรกเราเห็นไปนะทั้งวันอันนี้วันที่2นะวันที่2พอเราเห็นนี้พอเรามามองพื้นดินเป็นแบบนี้นี่เราก็ไม่อยากมองดินแล้วนี่เราก็มองไปข้างหน้ามองสายตาไปข้างหน้าสายตาข้างหน้าเราเนี่ยมันอยู่เป็นเนินเขาอยู่ที่สูงสายตาข้างหน้าเราเห็นยอดไม้ในป่าทั้งหมดเลยอยู่ระดับยอดไม้ต้นไม้พอสายตามองไปข้างหน้า ต้นไม้ที่เขียวเนี่ยในฤดูฝนเนี่ยตายหมดเลย Actually, this was the day after that day that I was telling you about going onto the village on almsround. This was the day after that, and so upon walking along this path and just seeing it all green and grown over like that, I was tired of looking at the path, and so I looked up, and where I was at was still around the height of the treetops of the forest that was in front of me. And normally this green lush forest, because it was the time of the rain season, this green lush forest, all the trees were dead. ตอนนั้นพอเรามองไปเห็นงั้นมันเหมือนภาพซ้อนภาพภาพสมัยก่อนเวลาถ่ายรูปภาพที่ไม่ชัดมันจะเป็นภาพซ้อนภาพเรามองเห็นต้นไม้สดแล้วก็ซ้อนไปนั่นในป่านั้นเป็นต้นไม้แห้งระหว่างต้นหนึ่งก็จะมีภาพซ้อนทุกต้นจะมีต้นไม้สดกับต้นไม้แห้งซ้อนกันไปหมดเลย You could think of it like looking at a superimposure on a photograph, and say like looking at the forest, I would see a living tree, and then in between that there would be like a dead tree, and then a living tree, and it would be like this all the way through. There was always, for every living thing, there was always a dead thing accompanying it. แต่สติสมาธิเราตั้งมั่นดีมากจิตเรานิ่งไม่ได้คิดอะไรมากอยู่กับปัจจุบัน However, my mindfulness and concentration were very firm and very still, and so I was able to remain and keep my mindfulness focused in the present moment. แต่เราบอกกับตัวเองว่าตอนนั้นเรานึกบอกตัวเองว่าอย่าให้เราวิปลาสนะที่เรามาบวชนี่ However, I told myself at that time, don't let yourself go mad. ที่เรามาบวชเนี่ยตอนแรกไม่ก็ต่อรองกิเลสที่เรามาบวชตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะบวชนะนี่พาให้เรามาบวชเองเพราะว่าหมายถึงว่าเราพูดกับตัวเองว่าเหมือนต่อรองกิเลสว่าอย่าให้เราวิปลาสนะที่เรามาบวชตอนแรกเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาบวชแต่ว่าพาให้เรามาบวชเองก็อย่าให้เราวิ